Miyeng tabiriba khudingmakpu ahanumuktuda PK channel pothaminasi khangminasina dombo taram loksari amadi koknono khurumjari. Channel asina Chayol khudingi nomajing numit khudingi oina Chayolgi oiba Rashifal thamjarakpagi manung chana ngasi Megi tang ahumdagina megi tang mapan fawbugi oiba Chayol sigi Rashifal khudo tamjage. Miyeng taminasi loina PK channel pothaminasi khangminasi haduna khangnariba YouTube channel asibu like share amadi subscribe chobu khobigino haibu wafam asimaga thamjaramge hojik kudol tamjage megi tang ahumdagina megi tang mapal fawbugi oiba Chayolgi Rashifal miyeng taminasi ahanbada mes Tang ahumdagi tang mga fawbugi manungda panduna leram kiba sel fangani. Imung manung irang langgani sagay sawgani sel tungmuwagani. Tang taruktagi mapal fawbugi manungda karbar toba karakanagani. Wanomba sakri thangani pamdaba marup yamgani mahigi oinadi ningba tungba wali. Pakhang lesabigi oinadi haina singagani. Anisubda bres tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda lamda chatkani anauba marup unagani miyamgi thabakta matam sel mangani karbar kanaba watkani tang taruktagi mapan fawbagi manungda wanomba wahinung siraga to'i imung manung wakhal tinade haksangi oinadi kok nuwaite mahigi oinadi mayai oi pakhang lesabigi oinadi paw phawdoknai ahumsubda mithun tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda anauba nungaiba paw tagani marup yami miyamgi thabakta mathau chilli tang taruktagi mapan fawbagi manungda lamda satpa kaide karbar toba kanagani laitilgi thabakta pukning sangi karbargi oina khara nuwairoi mahigi oina mayai oi pakhang lesabigi oinadi thungnai haiba leiri Karkat tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda thajadaba mafamda sel satkani marup mapang khara lapthok nagani pham hongani wanomba sakri thangani lamda satpa kaide tang taruktagi mapan fawbagi manungda karba toba kanagani mari mata thunglagani sana khonabagi thabakta mingsat fangani pungsai toba kanagani mahigi oinadi akaiba leite pakhang lesabigi oinadi muknai Singha tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda lamda satpa kaide anauba nungaiba paw tagani marup yami karbar sawkhatli tang taruktagi tang mapan fawbagi manungda dharma karmagi thabak yamgani imung manung semgatkani haksangi oinadi mit nungairoi mahigi oinadi ningba thungba watli pakhang lesabigi oinadi thungnagani Kanya tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda khanghaudana sel tingani khara seksalo pham hongani wanom sakri thang na mai fakani ningba thungba watpa matam oigani tang taruktagi mapan fawbagi manungda karbar sel tongi thabakki anoba pawtai mari mata sawi haksangidi khong nungaite mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi haina signai Tunla tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda thajadaba mari matana sel pukigani posay tahogani section na chatlo lamna chatpa kaide tang taruktagi mapan fawbagi manungda thabakki anoba paw tagani mathau singani sel di makhong pali haksangi oinadi thabak nungairoi mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi khatnai Vrisik tang ahumdagi tang mga fawbagi manungda
Maram sadabada sel satli wakal ga thabakka manade mibu thajabu watli pham hongi karbar kanabu watkani tang ahumdagi tang mapan fawbagi manungda yeknabu yami lamda satli sel makhong pali wakal sai haksangi oinadi kok nungaite mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi muknei. Mathangda danu paikhatsage tang ahumdagi tang manga fawbagi manungda anouba nungaiba paw tai marup yami mathau silli mi thajabadagi awaba phangi tang taruktagi tang mapan fawbagi manungda imung manung senggat sagatli fam hongi laikai gi thabak thoramda pukning sangi haksangi oinadi khuru nungaite mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi thungnei. Makar tang ahumdagi tang manga fawbagi manungda aru ahengi potkit karbar saukhatli anouba marup unai thabakki anouba paw tai tang taruktagi mapan fawbagi manungda sel mangi laitingi thabakta pukning sangi sanabagi thabakta mingchat fangi haksangi oinadi khong khut nungaite mahigi oinadi sarak sahing tawi pakhang lesabigi oinadi muknei. Kumba tang ahumdagi tang manga fawbagi manungda lamda satli sel lan marup sangi miyamgi thabakta sel satli kanaba marup fangde karbar saukhatli fam hongi tang taruktagi mapan fawbagi manungda imung manung senggat sagatli anouba pot lei haksangi oinadi puk nungaite mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi thungnei. Aroibada minna tang ahumdagi tang manga fawbagi manungda karbar tauba kanai fam hongi afaba marup tangi kanadaba mafamda sel thadai mathau silli tang taruktagi tang mapan fawbagi manungda lamda chatpa kaide tuba yekpa murti sabagi mingsit fangi haksangi oinadi pambom nungaite mahigi oinadi kaide pakhang lesabigi oinadi thungnei.